IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalikagom ti Local Legislators League with 4L Ilocos Norte Chapter nga may paay ti Resolution of Commendation kadagiti dumang kameng tiliga. Karaman dito, dito kaming tiliga ang nakapasat ti kalabas ti VAR exam. Akasada Vice Mayor Francis Queen Espiritu ti Dumaleg. Sanggunang panusod member John Gabriel Domenet Dagio. Kini dating presidente ti Liga ti Ilocos Norte nga ni Honorable Porcia Salenda. Tinasong pamadayaw kay planong MPIMA iti mason nga bulan ti Honyo iti mismong opisina ni Governor Sila Ernata Marcos. Malagip kay munang ni payante resolution of commendation ni Governor Marcos manipot ti 4L dito Ilocos Region kaputo na pintas nga pinandoolo na ti 4L Ilocos Region Chapter. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.